Je suis allée cueillir moisson à Villemoisson pendant 17 kilomètres aujourd'hui. J'ai marché dans le nom ici qu'avait l'eau. L'eau avait un nom de blé. Et dans les moissons qu'on abandonne sur leurs champs, on est lasse, écœuré. J'ai moissonné dans la fourche et au râteau. Si on les retourne, les signes sont nos outils. J'ai marché près du rendez-vous rose de cyclistes que narguait une trottinette furtive. J'ai longé la moisson quotidienne, les boîtes aux lettres. Certaines maisons étaient celles sous l'église, d'autres celles sous l'hospice ou le château, comme avouaient ses cimes, plutôt que seulement ses racines. Un jour on vieillit, notre royauté plus lointaine. Dans la rue de l'église, l'église. C'était octobre, les colonnes de Maurice espéraient, vivement joint comme vivement le passé. J'ai marché dans la moisson terminée des morts, parfois moisson accomplie ou qu'il s'était juré la veille de faire, mission de lendemain. J'ai marché entre les trinités béates des fauvettes plastiques, épouvantail gentil pour faire venir le ciel. Les cyprès avaient des langueurs de grand torse de Christ. On invente ses reliques pour croire à son Seigneur et pouvoir le toucher. Moisson fable. J'ai vu le petit clocher sous le tilleul énorme et vu les couteaux de tombola catholique, couteau d'office, couteau à trancher, couteau sans au cou d'office à pain, couteau de chef, couteau universel à vin blanc, et s'approcher les oiseaux. J'ai marché dans le long silence qu'était notre vie quand on sera dans le babil chaleureux des morts. La vieillesse et notre mécanique en mosaïque, la moisson anarchique d'un rang distrait sur deux. Et nos draps seront si sales. La ville accueillait ses nouveaux comme dans un village, les bras ouverts pour le médecin. Et c'était l'un de ces jours émus où l'on pleure ou sourit devant les nuages, leurs moissons si légères et leurs fruits blancs éphémères. J'ai vu les pieds revenus d'une haie taillée et les tables de ping-pong où parfois s'asseyaient en grandes grappes d'espoir ou pétards les jeunes. J'ai vu la vie, sa double impasse-passe. Où es-tu allée, Mylène ? Je suis venue trembler. Le réel, cette grande plaine à plaindre. J'ai marché dans les lotissements et les ruelles proprettes qui devaient aux enfants paraître de vastes chemins à partir faire et revenir et avoir faim. J'ai marché jusqu'à Morsan. J'ai marché dans le loto de l'exceptionnel, les jours. Un jour le vent est la dernière mobilité qui pousse les semailles de ce champ à cet autre-là et les moissons s'échangent. Les drapeaux avaient des façons retournées d'oreilles de chien qu'on n'ose pas leur remettre et qui fait mal à voir parce qu'on ne sait pas imaginer, nous, ce que ce serait, une oreille retournée, une nation retournée. J'ai marché dans les hectares blancs des stades de sable où rien ne poussait qu'une prochaine victoire ou une prochaine défaite. J'ai suivi le garçon qui suivait à pied les voitures. C'était quitter Moisson pour trouver le sang des anges. Bientôt le chat filerait sous les roues. Il y a des disparitions qui sont fameuses, lumineuses comme des entrées. J'ai marché jusqu'au cimetière de Morsan, plein de morts, pas une goutte de sang. J'ai vu les bras papillons du Christ. J'ai vu les tombes être à peine moins hautes qu'une palmeraie. J'ai vu le chien, le livre, les lunettes et la chaise vide, tout ça qui était sur terre impair. J'ai vu du Christ, ses épines et ses paupières. Et les jeunes, comme deux veufs, sur le banc du cimetière. Peut-être que toute chose est faite pour autre chose. J'ai vu Diogène s'être caché un trésor et l'avoir recouvert, c'était trop de lumière. Et j'ai vu les morts, encore, dire où et comment ils sont morts, et les vivants, ne pas toujours savoir pourquoi, vivants.